Bono igo ng'aki ng'a omokungu oyo ngo igo nkoita ng'erusio, ng'aki ngokora, omokungu oyo onchandire. Ase ko ase kwerusia ng'orimo. Inki otagete goetera makumba? Ah, nabo nkwerusia oo, nkare ng'achire mwabo nkorera, tokoeresa ng'a ningoseire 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 more koigwa. Mogocha konya mpaka ng'esunge igoro ang'eite ng'u, moche korwa pore ase ase amatanga ane motebe ng'a nomakumba na omonto omuya orenge. Omonto omuya motare gokonya ekero are moyo, oche ng'u tachiwa, Inki ekebe? tonkoita ng'erusio. Inki ekebe? Bono ningotebete. Taratigana na engori makumba, inki ekebe? Engori, engori nyetigana aye. Igo ngoseire egesare, inche ngogotebia. Chiriboti narentire mwago chintuya chinyinge. Ah! Bono gento kende ntegotegerera, amasabo nasabire narosire, nakwanirwe na abagaka naebereirie abagaka ba ba bakwa abang'ina bakwanire omo omo omosubati oria tari koigwa. Mosubati aina gani? Mosubati narusetie epaara, chimege chiacha koria chiite. Mosubati ota otansi otasigeti mogakoe, otasigeti nywomo yaye. Abwate ebirenga bibere, arigereti moina, akarigereria na moino iga. Neba naye noigwe buya, inche nomosacha, mbwate mpaka chinderu, gento keria ntabwate. Nabo okorosa makumba, nabo okorosa, buna nachire iga, kemunto na osoro nabo bare nyomba, kemunto na osoro nabo bare mwane nyomba. Kemunto na osoro nyomba bare? Nachire iga korwa maate. Kemunto na osoro nabo bare nyomba? Nabanyora bare nyomba. Basiegete. Nyomba mwago? Mwane. Aye inki gwakora? Ekero tokoenda oo tobe to. Inki nare gokora? Makumba narwanire, makumba natemire, makumba nakwanire, narosire, narosire. Bono nacha naye ngotebi. Okirecha ki kiarenge eke? Orore naki nki, nki ogokora, naye bono nagotebia. Omosacha kwerwa ng'a aya tiga nsoe bwane ntumoke, tiga ntware efamiri yane, tiga nki ng'ibore abana nkinie, tiga ndeme chibando mogondo ng'onie, ng'ime omonyabiasara, mokungu tarochi noo gento ogokora, tari mabera, mokungu ri Takorora, maisa aya takorora. tatwara iga. Yaani takorora. Omokungu oria morogi ki oyo kare? Abarogi bararogire gosia. Oyo morogi ki oyo kare? Ng'a oyo omotomete gocha asende? Gaki Yeso. Yeso are pore nakogoserete. Pore nakogoserete, bono naorokigwe amaroro amao. Nakaete ng'a onye Nyasae agokwanera igoro y'omosubati oria, igo ng'akaete ng'a nogotantana natantanete. Eriogo nabeketwe ne ribe. Inche gaki gose nakaete gokonyuoma kemunto, estory eye enyinge nkoerera ekenyoro. Kemunto natete estory eye ere. Gaki Nyasae, bono aye Gesare, nachaka nkoribwatia aria mara mange, inche omanyete mpaka narosete, bono nao Nabo okorosa chiokoumana gaki, timbo, makumba gaki naomanire, nabo okorosa. narwanire chisegi, omokungu oria twaminyokaniri, nararire enchara ma- mara mange, nengori ekwanyora nere onye nogoitana ngocha goitana arenge. Aya toeta. Nabo bono Nyasae, Toetire nkate ebinto Nyasae ebi. akorenta akoeneitire. Riria bono nacha gokwana ng'aki mwacha goteba, ng'a bono nko nkiarwa neita. Onye omonto nare otakeire goeta ninche makumba. Onye omonto nare otakeire kweng'enta pi arwe ense eye ninche. Naremereire. Pore ng'ina. Gaki naremereire. Pore ng'ina. Bono tiga mborie iga. Nyasaye naro. Gwatang'a nyomba bakare, inki bare gokora gose nyomba abwo? Inche tinkomanya naye oke omonto ogokwana eriogi riaye noroche buna ritari inse agokwana gochia igoro gochia igoro, narora tinkoba disturb, tiga barabwo Gaki babere nkore. nyomba. Kwabatiga nyomba? Bono gaki, esare, inche bono naye ngatwabe chintakana, gaki togokora, intwe tokong'ainia. Onyore bachonche bachoranire babere, batotigire babere chintakana, bachire babere, igo bagesiekererete nyomba, ekero nabo tori gesona ng'a embe egotoita. Oroche nonye tari gwacha korwa abwo nkong'enta narenge, ki togokora mh. Abwo bono riswali noo rire, inche timanyeti gose nkoenda noe nka bono narosire. Bono eng'ina, Narosire gaki. ekieni otari. Buna omwamererete buya iga omwana omoterere, naende obwate amaiso amororo, ng'o orasinye gwancha omwana buna aye? Onye gose otanyara korora kieni kiago, inche nabo ngokerora. Onye kemonto gekonya korora korora buya bwane, nabo korora obuya bwane. Yaya. Aye na omosacha o kemonto na inche na omosacha bwo omokungu bwa osoro. Bono, timanyeti buna ndagotebie lakini bono inche nabaire ribaga tigwabera amo. Bono nab- nabwate emeroberi meke, na ng'a ng'a mbono narure roche koiywa eyarare, koera arosie ritoke ake igo, akaete rikembe erio nkoirana rire tori ritoke erio ekiagera ngochi koragera inche bieka. Gaki nare gogosorora ase ogwancha kwao, nimanyete ng'a enkoro yao nebunekete, nagochi inche tingabwati enkoro, enkoro yane ya inche ti nagochi nkoro teiyo. Tosoe nyomba, tari ase okorererana, tori ritoke, toba yaani tobae chingaki chinyoro bakore intwe bagokora, ko bararore batoiranere, ko bararore mbari gotoiranera, intwe tokire ase tokirete. Monto ogocha gete keria gocha Aye amagotochega. baba makumba, egento omanyete neke, aa mwago na kemunto. Inche timbwati right ya ogosoa nyomba eywo. Nimanyete. Na inche ning'esigete buna Tari bono mogosoa. tari right. Onye basinyirwe gonsika, tiga ayembe igo. Aye Bono- soa nyomba kari ritoke. Bono chinguru chiaito, nchiri kobwate koune nchiri ko kwana ne chiright. Chinguru chiaito chikoendana, nchikegendererete. Bono gaki tiga nakore, mami, omosacha onye bangire. Inki bono inche ndakore? Aye nki orakore? Gose twensi twabuire, chinguru chiaito chiakeire. Bono aye naye chinguru chiane, naye oransire na inche ngosire, konya gokia. Bono kogotete na seino, seino buna omosacha akogotiria kwaremire chikona omogongo mpaka omogongo oikumbire, igo nki ogochi gokora seino bono? Rigereria buna ore. Tiga ng'ende ntimoke, nkagete ng'a ntakeire ng'erengererie nonye. Sawa, nagotigire ande otimoke, aye tosoe nyomba orite akabwango bwango. Kwanza ngokobe nkwambokia seino mbogere seino. Tokoreta ritoke eri toriere isiko iga iga makumba. Eh bono naye. Abaro ninchara ande Ritoke tiki igo narigete. nkobogoria ritoke korwa nyomba naende mbogorie enyongo gocha amache riragotokera naende rinche kominyoka gochia nyomba nchi koiyia amache. Toku ntokoragera ang'e na enyongo ya amache, kwaba omong'aini. Pore rende, nimbwati rende, nimanyete ng'a amang'ana amange to toyatageti, engori ekonyora naitire tiga nyebeke ensemo igaa, mami, mami tebe eye, Baba, mami. tari buya gosoa mwa omokungu onde. Naende tari buya gwancha kogoserwa. Chanda. Bono chinto echi. Tang'ana nyomba ime, tang'ana. Tang'ana aye. Bono nache otang'ane nyomba onyore gwoonchokire, monto taiyo aye inchuo. Inchuo buna ore igo. Inchuo ng'ora igo, ekero nkonyara kore kweri kweri.